O vetai mo ke iki pia malo mo tau te mau ai pompongi fa koe ne tau kalofia ma koe ia ki he pompongi falaite aho wanoa e mahina koe ia ko Novema pia watawanga pia ku alomari e mea kotoa pia mei apina koe tau kalofia ma koe ia ki he ahoni o to ia me tohi a senesi fa mo fulu mani mai vahe vesi o fulu ma fitu pe me vesi no o fulu ma valu te ulawa ti he pa fo ko ia ai wesi ria na senesi mai fa nima vesi wa ono vesi wa fitu mai wa valu pe no fogarea pe na na o matala ki te ia e ngairea ke ko fai e sio sifa ki na tolu pe e ene mamata ki ngai sari o te aia ko tuku mai e sio sifa ke ave ia na e toki mo ui hake a lau maari e nau tamai ko se kope pe pehe e isleri ko lahi pe ta o kei mo ui se o ufoha ko sio sifa te u aruhifo o sio ki a te ia i he te eki ai te umate kapau te kei ki whakatokona i vese no uofulu maa fitu o asia i e kupu i rea koe ni e whaia e tokana i tau kalofia maa ki ahoni i he konga whaosi vese ua fitu o pehe no whakarea pea i ene mamata ke ngai sari o te aia ko tukumai e sio sifa ke ave ia na e toki mo ui hake a lau maari e e nau tamai ko se kope ko tau ka veinga i tau kalofia maa ku pehe matu aki tokanga au pito ke whahinga koloa o ku whakaheka i ho sari o te matu aki tokanga au pito ke koloa o ke whakaheka i ho sari o te tala noa maari e ka pau te ki te mau whahinga maari e peke toki lau katoa e wahe whama fulu maa nima te senesi. Aia koe wahe ni ule whakamatalai, koe toki wheiloake a siosifa te mono whangata au kete. Koe toki whakahai e siosifa ke no whangata au kete, ko siosifa ia. Nau whelongo ake, nau whetangihi, pia nau kaime akai, pia oange e nau koloa, pia ne whakafoki rewa ke nau toke nau foki. Koe hiri pe koe nau wheiloake pa eke ange e siosifa, o kei mo ui e tau. Tangata eiki a se kope penau talani i o kei mo ui o kei nofu mai peke nan pe hang lewa e siosifa o whekau ke nau foki pe awe ai pia mo e ngai sariote ke whaheka mai ai a se kope na tangata eiki pe mai nau auto-ota kotoa pena i ai ke nau hiki kotoa mai rewa o nau nofu i spite pe koe nau alu atu e pe koe nau foki atu ene whangata o kete koe ao siosifa o nau talani ki a se kope ok, mo i peho foha ko siosifa. Ka pau te toki lau ai vesa no uanima, we ua maari, tala mai, i kai ke te tei ngau e a se kope. Ai kon whakarea ta, i kai ke toi tui a se kope ke nau fo i whakamatala. Mana tui na nau, koe kau tamata tau pen, na nau talangi ki a se kope, ko siosifa ia ko o si mate. Mahalo na e keina i ha manu whekai. Hiri e na hana whakatau a siosifa ko ia ke kau ismeeri. Koe ni kuna te foki mai ba mo foi di poti na tato ei ko foki ko sio sifa okay mo ui pe ko yo ku maalu ka pito ya ispite ko ya e pare mia ko ispite tala mai de ke te tui ki ya se kope hala ta ni te ngau eta ka ko ves fa fitu ai ko ya na te frau na ko fa sta mai ka i he mamata ko ya a se kope ko ya ki sario te mamata ke sario te mamata ke koloa na fa ko he loto sario te na ia e ma na e koana na e mo pa ang na e kolo i loto sario te pena e mahino le le pe ki a se kope he ke to ma o koloa ko ia te fitu ke ko isipite pe ma tu ko ta le fitu honge ko koloa ko na ma o mai ko ia he ke to ma o me fitu ko ma o pe me isipite ko hi ko le mamata ko ki koloa i sario te ko hi ko le mamata ke me na fa he ka sario te tla mai na e tui lewa ke mea koe na e whakamatara koe he le whanau. Pau ase whakaasu koe whesino o tamai na e toe ake mai ne mo. Koe ake koe iaka whairea o kui koe whakaake ake. Koe revive, pe koe revival. Koe mea koe o tau whia mau. Koe mea o tau whia mau koe whakaake ake pe koe ngau e lau maari e maru. Kono morera ko alu ko pe se ko pe ke tolalu, alu pe ase ko pe ke mate kua tutu e pe kua holo pe hono tau motu ako i to ifo e kai. Koe inga fuko e ha, mate foki a siosifa koe toko tahe nai ofa koe ego no hina ne ngahe koe ki pulu makehe koe ki a siosifa. Tai kehe, koe ne mamata koe ki fusari o te, tola mai nai toe ake nai toe revive, toe ake mai. Koe tau whia mau ia he ahoni, o tau whia mau e whakaake ake ai ngawe o tohe no lau maari.
ka o mahu inga ki matangi tokanga ko ha ho me o whakaheka i ho sari o te ki whanau mai kau ki whenga ki veteki ki mahino ane ko tai koe te usio ai ki he sari o te koe a au ko ha ho me o whakaheka ho sari o te ulava pe o ilo e wheitu na ki hau mei ai tau pehepe o ko usio ko sari o te ko usio ko sari o te o ki ai ai kua kau kau vese mpu o ki ai ai ma o ki ai pinati pata o ki ai moa weso o sisu wehu a kau ko usio peke ngai koloa koe o ki hosari o te kos i lau na ki he sopingi na ki he peke tsei pe na ki he kauntau ka pau te usio ki o sari o te kai kupena ki ai matau o kai pia moe mataika o kai pia moe teunga huku o kai kai tau nau koe i hosari o te o si ile fetu na ki ai na ki tahi ka pau te usio ki hosari o te kau hopa koe palalafa koe niu motu koe lu koe katomani oke lai pere o ki ai pia moe niu motu moe fefie koe uhila pe ki hosari o te ko si ilo ia e au na ki uta ka pau te usio ki hosari o te koe fu TV mau mau koe o koe aisi mau mau o koe pia moe fumisini fo mau mau koe moe uka mea o si ilo e au na ki tufi veve pa te eke greva ke te koe ko fe ai feitu o ku pepe ko ye taimi nga ko nusilani ga ai feitu i o la neni o na bebe la la ki feitu he ka kai no ai bebe la be ala ta mo ya ko na o leva o tufi mai bebe ko ni o fu ai ko pa pe mo ka me ta o bebe ngai me ale le ai ka ko wi ko sio ko ye ngai me mau mau ko ye i ho o sari o te ko si iro na ke tufi bebe e lava pe ke tala feitu te ke ha me ai i he koloa ko i loto ko i sari o te ko e sari o te uhinga ki ho mo ui me mo ui pe aku mahu inga o pito ki tau whakaheka ai koloa le rei mo koloa mahu inga he tau mahi mo ui he ku inga he kulawa pe o tala ai feitu koe na ki hau koe me ai hake koe i tau pe o ke alu ki he lotu pe u ke alu ki ha mari pe ka whai aho pe ko ha kato anga ko tau foki mati u tau foki mo e mea pe a o tala i ho fotu nga pe o tala ke mo ke he tala noa e ke tata nai fe a lotu na ha seminar conference ko ka ro tai ha to ka tai te ke living mai ko kolo e na ke fa ko he ko ka to anga pe ala ba pe ke ilo ai fe tu ko na ha ko me ai e kolo a ko yo sali o te ko e po pa le ko tau fa o ko ka na hi mea o tau ni fa u ta mai tau to ria ai ta fa ki palo pare no porque ta fa ki ko vi ko ia o me a ko ha ko ni tau pe na ha lotu ta ko ko lo tia ke malanga ta po to ate na kato ko foi foki mata masi lo tutto così mo da pe ka uhiva te se ka uhiva le o amo pe ko ta malanga masi ka pa na ilo ko ia mo he pe ko ka to pa no me vai des se he me o te frauta to ta mai e to ta ke na helo ta masi malanga ta po ki ta mai to ta ta me na ta masi to atu mo le fukau hiwa toko lahi mo ka ve sio ki fa hinga na tula saliote o tau fa heka ye tau haki mari tau foki me te asi te se he mari fukau li mo no e me akai pe ai fo mama ya tu ye tu ke he pe asi ko fukau le pe ngalo ke to e veili pe ke o matu ai mu ya he ha pe felau aki to lahi koloa sio ke me tau ta ko me ku ka to o tau whaauta pe ai ngahi mea o ke ke lelei. Ka ke whanau mai kau talatu ke te koe. O ku mahu inga o pito ki o sari o te ko mo ui me mo ui. Ke tau whakahe, o ku lahi ngai koloa lelei he mo ui whakalistiane. Paka tau kao ka kātonga mangai mea. O ku mahu inga ki tau o whakauta mai e tāpua. Ai ngai koloa lelei koe mari whakaofa. Koe putu a molu malu koe tāpua ke malanga. Whakaofa no. O ku iai ngai koloa lelei. Ka pau kia hata inga polo pare ma tuku pe he koe bebe. Ka tauhanga pe mo a whakahuta pe ai koloa le rei. Ia mo ui whakastia ne, tō ate ngai koloa le rei. Tau whakaheka ai ofa, ai fia, whakamore more, ai kātaki, ai merino, ai anga malu, ai anga vai. O kulahi ngai koloa le rei mo ui whakastia ne. Paka tai mo fono e tau ngai sāri o te ngai koloa le rei ko ia. Tau latu koe koto tāpua, toi ha feitu ho alo ki ai. O ke hanga le ma wesi, o ke hanga impact. Ko hui ko koloa le rei ko hio sari o te. O ke whakauta me ako, ko hae mea o hio sari o te. O ko ulava pe ke, pe o ulava pe he whamiri mo e kakai,
Ko ngai kau ngā mea ke nau ilo e feitu na ke hau mea. Ne o na ke tala mai na ke alu ke helo, tu ke hau na ke alu ka semina ma ko ni ferenisi. Ka ko mea pangu fui ko mea koi ku ke mahe pahe mai ko mi o sari o te. Ke talatu ya o mahana ke itahi ko ia. Na ke tala mai ka alu ke semina na ke alu ke helo. Mahalo na ke iuta ko ia. He ko hau mea. He ko mea ko ke o mai ke kitu a ko e fefie ko e lailu ko e niumotuu. Pa te utala le vai fitu na ke hau ko e mea. Pa wato o lahia, koe nau sari o te, koe TV mau, koe Mission Cost mau, koe IC mau, Mission 4 mau, koe. Pa koe tai muti ke utanga he mea koe ia, e lawa peha taho talatu, na ke tufi bebe. Pau ki lahi kai sari o te, o au takai holo, koe bebe na tātu. Koe ulau hao malo ia, veitu ko tomo ke au kei, o ke teke ai meho pusari o te bebe. O ke alu ke shopping, koe bebe, alu ke lotu, koe bebe, koe te hao veitu, o ke pipiko ia koe he bebe. Fefe mo ke tau hanga to anu lauti ko toa e bebe ko ia. Kai whakatata mai mua hosari o te ke tau whakaheka e koloa le nei. I he taimi ngai mamatai a se kope ki he koloa ui he sari o te. Pera ane tui le ma mo one nau tala noa. He koe koloa ko ia hika ki te maha feitu u koe mao be spite. Pera ake le ma e me mo ui. E sio peho maheni. E sio peho kaungata ngataho kaunga fini. E sio peho whami. E sio peho api ako api ngā wei. Te rea tau te, don't tell me but show me. Te nau sio pina dohe mo i whaka otua. Te nau sio ko angare rei, te nau sio ke ho ata e ofa, te nau sio ke he fua ki ai kātaki, ai anga malu, ai anga rei, ai anga tonu, ai whaito tonu. Te nau sio pina dohe o whaka more. Te nau malawa peke nau sio he koloa ai otua po moui. O whakaheka i o sari o te. Wow, he nau mamata ke ai te nau tui. He nau mamata ke ai toi ake e nau moi revive. Hake e nau mo ui. Pata wale me sunu wa pele ba ese kope. Te au, te ufi loa ko sio sifa ki mua ke mate. Ko sio sifa ko tai fuka ti sukalaisi. Pata e mamata e kakai me family mai maheni. Ke koloa le le o to o mo ui ho sari o te na o pele. Ha we te au ke ufi loa ko sio su ki mua ia ke nau mate. Te tau influence, te tau impact, te tau wesia o tau to tangata. O ka pau pe te ke tokanga ke me au frauta yo sari o te. Para tu fuka mo ui sari o te. Te ke alu ke he ako, te ke alu ke he ngau, te ke alu ke he lo. Whea tu te ke alu e mana tui ko mo ui ko sari o te, o ke ai koloa ai. Pea ku whea whau ho o wesia e atakai ko ia. Ka pau na ke alu ki tahi, ko nau whea ai pea tahi. Ka pau ke alu ki uta, ko e koloa ai pe uri o uta. Ta ka pau te ke hao ke mui whakaisi ane, o ke ai koloa ai mui whaka otua. Tala ke tā puahi, te ke tā puahi e whamini, ko hina ke alu ki ai, te ke tā puahi e apiaku, api ngau, te ke alu ki ai, te ke tā puahi e alu. He ko hiko e sari o te ko i ho mo ui, ko e koloa whaka otua ki ai. Pete ke hanga lewa tā pua ki ai toa. Tokanga ke koloa o ku whao yo sari o te. He sio e ka kai o nau iro ai wheitu na ke alu ki ai. Wheitu na ke hau koe mei. Pea toi akia e nau mo ui. Ke nau whei loa ki pia mo sisu kolai. Se tamai ko lote ki a tiona. Tā pe kina eke toko taha katoa pe. Pe tuangan mua eke mau laki mau tolu ai bebe katoa pe i mau ngai sari o te. Ka tumu ke mau whaheka e koloa re rei o a Fiona. Pea whono pea sio e kakai ki he koloa ko ia. Pea tuke wesia pea ake e nau moui. Pea nau hao ke whailoaki pa mai a Fiona ko eiki me whakamoui. Tāpu ki reki tō tāka tōpe. Ia Sisu Christ ko ala. Koe a mua whakamoui. Amen.